नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja ziín niki duniyar lidar ókkolor torfóttun hás goríyóre sóiyi hókodda batilor baaboti duniyaré kontrol goríbolla buliyóre endilla hotábattára hoódde héçe. Foóila sátot héndilla UN General Assembly mare 80 nomboror zibá general meeting óiye, ibá mare fottí decór lidar ókkolor torfóttun boyan ókkol dedde héçe. Foóila sátot sai zibá niki Kolombiyar president asé, ibár torfóttun hoódde Gaza mare ódde zibá niki genocide asé, ibáre rukíbolla endilla bosbana hotá hoóile noóibo, hotá hoibar thaim fúrai giyé goi, ehón toiyari gorí átiyar dóriyoré milizuli foózor saáte Israiloré juab di Gaza mare asé dé Folostini ókkoloré basonnan zoruri, eén hoiyóre óiye. Ar Gaza mare ziín niki genocide ór, iínoré añárattún ruká foribó. Ar insánor dóilla dá noó de zibá Netanyahu asé, íte ar European Union ziín asé, baade America ziín asé, itará genocide goríbolla buliyóre arókka dá itaráre moka di nofaribó buli hoiyóre Petror torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá Kolombiyar president zibá niki Gustavo Petro zibá niki asé, ítar torfóttun hoódde duniyar kuçor torfóttun ziín niki fáisala goijjé, iínoré UN or torfóttun demand goillé yó duniyar kanunoré endilla insaniyotor history mare milai zulaiyóre demakoré estemal gorí gorá foribó. Ar duniya thíyaiyé héndilla diplomacy torika loiyóre Gaza mare ódde zulum ziín niki asé, iínoré rukíbolla kucíc goijjé, kintu hálot ziín asé, iín hál ói nuaiyér. Yíanolla añára demak bicí thík noó, eén hoiyóre president zibá niki Emmanuel Macron asé, ibáre hoiyé, tuáñra hás goríyoré aññí tuáñrare bicí zururor sáte dorhás gorídde, fottí din, fottí minitot, fottí gónthar mare, hár ekká dá thaimor mare, ziín Folostini ókkol asé, itará morer, héçe bútore becadiya, gura fuain, maiya fuain, burá manúic, iín morer. Añára fottí bar endilla diplomacy loi statement niyalaiyum, uçé thaim híba mare missile ókkol forer din añárar statement e rukí nofaribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hár ek thaimor mare endilla Security Council or mare mabala yían uçé dóite gile Amerikaye veto mariyóre félai der, kintu fottí din gura fuain ókkol aró bec goríyoré morer, ar bom ókkol becá bicí foóñsaiyóre aró félar, din bodin manúic ókkol morer. Ar añára bút goríyoré, bút diyoré mabala iín genocide ziín asé, iínoré rukí nofarim buli hoiyóre óiye. Yíanolla Security Council or torfóttun bút dónottún aró yían añárattún zaiyóre rukónnan zoruri. Ar Security Council or mare veto mari félai dile onokka dá noó de hísafe yíanolla cántire lagedde óite gile cánti bahini hudún añárattún bana foribó. Ar héndilla zodi gorí fari de óite gile añára yían kamiyabi óibo. Ar iínoré training ókkol hítarattún aró zobordos goríyoré diyoré toiyari goríyoré gorá foribó. Ar genocide ziín asé, iín zentará niki bordac gorí nofaribó buli hoiyóre dec ókkole kobul goijjé, iín loi noóibo, iínor hélaf action loi zaa foribó. Genocide ore ruké de héndilla foós uggúa alok bana foribó. Yíanolla buliyóre ziín niki duniyar dec ókkol asó, iínoré añára dawot dir. Ar hítara bicí zoruri zentará niki insán asé, ítara ziíne niki insaniyotor hátir jan basaibólla buliyóre toiyar ói, ítara ekkán dhoóñr hissá, ar Folostinoré hefazot goríbolla buliyóre átiyar ókkol loi mili zuliyóre héndilla mukabela gorónnan beca beci zoruri. Ar héçe ziín niki Asiyan dec ókkol asé, ítararó añára zorurot de hísabe dawot dir. Ar zendilla niki Hitlaroré hótom goríbolla buliyóre ziín niki salabes zati ziín asé, ítara mukabela goijjé, hítararé yó dawot dir. Baade Boliviyar ziín niki mujahed ókkol asé, ítararé yó añára dawot dir. Bos bana hotá loiyóre hona ham noóibo. Tará átiyar loi mar de hísabe, bom loi mar de hísabe, taráre bom loiyóre juab diya foribó buli hoói. Zibá niki Kolombiyar president asé, ibár torfóttun hoiyé, hoódde, zibá niki Indonesiar president asé, ibáye hoódde, Indonesiaye héndilla Gazar mazé cánti bahini hísabe 20,000 fous dibolla toiyar asé, ar deré óibo goi. Héndilla cánti banai rakíbolla zodi zorurot ói gile Indonesia hámica razi asé, en hoiyóre yó hoiyé. Baade zibá niki Amerikar president hás goríyóre asé, ítar torfóttun ziín Arob decór lidar ókkol asé, ítarar loiyóre uggúa dola óiye. Ar híyar agottún UN General Assembly mazé zettót mazé Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu speech dibolla giyé, hétukkúnor mazé ziín niki dec ókkol ziíne Gazar mazé genocide ór buli hoiyóre guzor de, hé dec híinor kuzole ókkol ziín niki lidar ókkol asé, ítara genocide goijjé de criminal uggúar hotáre fúna noforér buli hoiyóre endilla General Assemblyr meeting hall ottún assé goríyóre niyoli giyé goi. Baade híte hotá hoiyé de híinoré honikka nofúne, kessú hokkán dec accíl, kintu íte ódode tar hotá te hoiyóre giyé goi. Baade, híya baade zibá niki Pakistanor Prime Minister asé, ibáye hotá hoibar cúru goijjé mottor beggílin goillé goi. Baade zibá niki Donald Trump asé, íte Gazar loraire añára ehón hótom goríyum, Arob lidar ziín asé, Muslim lidar, ítarar loi dola ónor baade. Íte hoódde añára lorai Gazar mazé tiyagarair, yáto tiyagarai felaiyum, yáto ehón tiyagaraiyum, en hoiyóre íte media ókkolore hoiyé, aró hoódde tuáñra ziín niki Israelor pablik ókkol asó, ítara Prime Minister Benjamin Netanyahu loiyóre aññí dola óiyum, ar añára noiya ekkán fáisala gorí ónor mazé Gazar loraire hótom goríbolla kucíc gorír, ar ítar torfóttun hoódde aññí zedún niki endilla hostage ókkol asé, iínoré wafes aníbolla, baade lorai hótom goríbolla, ar tuáñra ziín niki Middle East dec asó, iín ekkán bála dec ókkol, ar duniya yíanor ekkán bála hissá, ar tuáñrare beggíline kodor goré, ar tuáñra yó añáre kodor goró. Ar hás goríyóre ítale dola óiye de eçé Saudi Arob, baade Dubai, Qatar, Turki, Egypt, Jordan, Pakistan, Indonesia, iínor lidar ziín asé, ítarar torfóttun Donald Trump loiyóre dola óiye de yíanor yó dahá giyé. Ar endilla hítar torfóttun hoódde añára tuáñra ziín niki lidar asó, iínoré bicí kodor gorí, ar tuáñra ziín niki mehénnot gorór, yíanoto añára izzot kodor gorí. Ehón ziín niki tarár átot mazé 20 zon foijjonto ziyañta hostage asé, baade 38 zon foijjonto mora lac asé, iínoré añára beggílinoré wafes sai. Baade híyanor mazé Qataror amir zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde añára ziyán fari, añára tuáñrar eçé aiccí de, lorai ibáre tiyagaraibólla, ar añára tuáñrar uore giya gorí, baade tor leadership or uore añára ki gorí, biccác gorí, tui Gazar loraire tiyagarai faribí de yíanolla. Ehón Gazar mazé halot beca beci hóraf óiye, yíanolla buliyóre añára eçé aiccí de, arekkán goríyum ziyánor zoriya Gazar mazé ódde lorai híba hótom ó, ar zedún niki dóri loi giyé goi de Hamase asé, iínoré alga gorí fare de, iínolla buliyóre arekkán añára gorí zaiyum buli hoiyóre Qataror amiror torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Baade zibá niki Benjamin Netanyahu asé, hítar awasore endilla híte ziín niki speech dibolla accíl, iínoré 112 wán foijjonto decór lidar ókkol ziín asé, itará niyoli giyé goi, e foñsaiyar hotá fúna no foré buli hoi, dhoóñr ekkán duniyar muúntu uggúa Prime Minister ore córom diyé dé, yiánoré dahá giyé, ítettún córom no tákile yó hom az hom te hotá hoiyóre zadde héçe kessú kóuno cé hísafe zadde óite gile, Netanyahu zibá niki asé, íte endilla aññí hámla goijjí dé héçe bútore, ziín niki regional zaga ókkol asé, híinottún saádde óite gile 2 bosór foijjonto hámla mari aññí becá bicí kamiyabi ókkol faiyí, ar Arob dec ziín asé, iínoré ar dhoilla punzeng loiyóre bodoli félaiyí. Baade aró hoódde aññí ziín niki Hizbullar lidar, Houthir Yomonor lidar ókkol, baade Hamasor lidar ókkol, Iranor scientist ókkolóre maronor mare kamiyab óiye. Baade aró ítar torfottún hoódde aññí ziín hotá hoóir iín Gaza mara asé dé ítara beggúne fúnor, ítarar héçe live soler, ar ziín niki loud speaker asé iín loi military ókkole añár Gaza mara asé dé public beggúnore fúnar, yíanolla ziín niki captive ókkol asó, ítararé hoóidde tuáñra zetodin foijjonto Suriyóre Israel mare no aiyó, etodin foijjonto añára sukor mare gúm no diyum, tuáñrare hámaká góror mare wafes aníyum buli hoiyóre Netanyahu torfottún hoór. Aró hoódde íte, yáni añár hotá iín Gazar mare agagura loud speaker loiyóre hoór, en hoiyóre hoilíyo, kintu Gazar public ókkole hoódde añára héndilla to no dekí, íte misá hotá hoódde, héndilla hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Israel edde Amerikar force ókkol asé, ítara Iranor military ziín niki capability asé, 12 dinna larái íbar mare héndilla becá bicí dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol maijjé dé, yíanolla buliyóre Israeli force ókkol edde Amerikar force ore cúkuriya goijjé, ar házar házar zohóm óiye buli hoiyóre yó ítar torfottún hoiyé, ar hítar torfottún hás goríyóre wada gorédde duniyar loiyóre, Hamas loiyóre Gaza mare añára lagatar larái gorát así, añára aijjó hótom no gorí, añára aste aste zitir, añáráre héndilla zitibólla añár ham ziyán niki asé yíanoré fúraibólla buliyóre tuáñra thaim do, en hoi duniyar torfottún hoór. Baade ziín niki dec ókkole publicly condemn goijjé dé Israelore híin ói, ammotto añáre privately, yáni tolottú taiyóre cúkuriya gorédde yó dahá zar, en hoi Netanyahu torfottún hoiyé. Ar híte ar motto hoódde UN or inquiry zibá niki asé, UN or inquiry mutabek Israelor torfottún Gaza mare genocide goijjé hoódde yíanor yó ítar torfottún inkar goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki duniyar lidar ókkol, ziín dhoóñr dhoóñr tagotola dec ókkol asé dé, ítara Folostin buli hoiyóre dec mokoror goijjé dé, yían mariyó ítar torfottún yían hóraf faisala. Ar ziín niki Yuhudi ókkolore kotole am goijjé dé, hítarare hádiya diyé fánor, en hoiyóre zibá niki Benjamin Netanyahu asé, ítar torfottún duniyare fagaibólla buliyóre kucíc goijjé dé, yíanor yó dahá giyé. Ehá, héndilla ziín niki Israelor zulumor mare hissadari loiyóre ham gorédde duniyar kompani ókkol, 60 noua foijjonto kompanire UN or kanun mutabek héndilla blacklist or mare dali diyé, ziíne niki ze kompani gíne, ziyán niki West Bank asé, héçe settlement bañdedde, héçe tiañ foicá mal loi héndilla modot gorédde, héndilla sobut fottor UN e faiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla ziín niki UN or report mutabek saádde óite gile héndilla dhoóñr dhoóñr duan ókkol, construction material ókkol, baade earth mover ókkol, baade héndilla security, travel, baade financial services or kompani ókkol asé dé, iínoré blacklist or mare goijjé. Ar UN or ziín niki blacklist or mare 158 wán foijjonto kompanire blacklist or mare goijjé, ziín niki hás goríyóre becadiya híinottún Israelor kompani, ar kessú héndilla Amerikar, Kanadar, Cinar, Britenor, Fransor, Jarmanir, Spenor, Portugalor, baade Netherlands, Luxembourg, ziín niki dec ókkol asé, iínoré héndilla criticize goijjé ar blacklist or mare UN or report mutabek dahá giyé. Ehá, ziín niki Netanyahu asé, ítar hélaf ICC torfóttun warrant bair goillé yó Amerikar bolor zoriya taré héndilla dóribolla moka no far, kintu héndilla Spenor ottú zadde óite gile, Spenor héçe aiyédde óite gile Netanyahuré dóriyóre gosái dibo en hoiyé dé yíanolla buliyóre héndilla UN General Assembly r aibár somare Spenor hawai adda mare no fore fán goríyóre bout dhilla gorí kucíc gorí héndilla Amerikar mazé aiccé hoódde yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. E há ziyán niki ICC asé, yiánottún Mali, Burkina Faso, baade Niger di niki tinnán dec asé, itará kanuni torika loiyóre ICC ttún niyoli giyégoi buli hoiyóre goto hailla elan goijjé dé yiánor yó zana giyé. Ar elan nama híinor mazé ziín niki ICC asé, itará endilla duniyar kanun mutabek saá dé óite gile larair kraim ókkol, baade insaniyotor hélaf kraim óde iín, jenosaidor kraim, baade bordaror kes iínoré hál goríbolla buli hoiyóre ICC bonileyó hé mutabek gorí faredde nái dé yiánolla añára niyoli giyégoi. ICC hoóde yiáne duniyar mazé ziín niki mone hoóde héndilla gorí, zaré mone hoó taré goríyoré héndilla ekkán gulamir torika banaibólla buliyóre kucíc de hísafe añára yiánoré biccác nogorí. Yiánolla ICC r ziín niki kanun ókkol asé, iínoré saá dé óite gile noiya torikar gulamir zindigi banaibar ekkán rasta ar cúñço cañço hombol ola dec asé dé iínoré saf diyoré endilla kes ókkol sola de. Ar híanolla buliyóre becá-becí sobut fottor ókkol tákileyó, becá-becí kraim goilleyó, íte zodi bol ola dec ódde óite gile ítar hélaf ekcon loi nofarer dé yiánolla e dec iíne ítararé saf di rakí farer dé yiánolla ICC hoóde yián honó hazor noó, íbaré manonnan zorurot noó. Hás goríyoré Vladimir Putin baade Benjamin Netanyahu ítarar hélaf arrest warrant bair goilleyó taráre dóronor mazé nakamiyab ódde yiánolla ICC r uore biccác nái buli hoiyóre e tinnán decór torfóttun elan goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Ehá, aró hítarar torfóttun hoódde 2017 mazé Ruáingga koumor uore jenosaid goijjé dé híinor yó sobut fottor becá-becí tákileyó Min Aung Hlaing or hélaf endilla arrest warrant bair goilleyó honókkada ekcon loi faijjé dé nái, lagatar hítara ódode zulum hádde asé. Ar endilla Folostinor mazé mamela sailé, baade Afrikar mamela sailé lagatar solileyó ICC ye honókkada sóiyi ekcon loi faredde nái dé yiánolla buliyóre ICC re añára biccác nogorí, yiánolla añára ICC r membor aijjalóti noó buli hoiyóre e tinnán decór torfóttun elan nama niyalaiyé dé ettúno zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó dé yiánolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.